Mày ơi. Hả? កណា នៅក្នុងឱកាសថ្ងៃនេះ ជាថ្ងៃមួយពិសេសសម្រាប់ព្រះសង្ឃនៅក្នុងវត្តរាជបូរទាំងអស់ ទាំងភិក្ខុសាមណេរបានជួបជុំគ្នានៅក្នុងចេតិយសម្ដេចព្រះគ្រូចាតកាគ្រប់ចំនួននៅក្នុងវត្តរាជបូរហ្នឹង សូមព្រះសង្ឃជុំគ្នាដើម្បីបង្សុកូលឧទ្ទិសជូន ឧទ្ទិសថ្វាយ ឧទ្ទិសប្រគេនសម្ដេច ហើយនិងព្រះគ្រូចាតកា ព្រះគ្រូសូត្រឆ្វេងស្ដាំ គ្រប់ចំនួននៅក្នុងវត្តរាជបូរហ្នឹង នៅក្នុងថ្ងៃនេះសូមសម្ដេច ព្រះគ្រូចាតកា ព្រះគ្រូសូត្រឆ្វេងស្ដាំគ្រប់ចំនួន ត្រេកអររីករាយជ្រះថ្លាអនុមោទនានៅបុណ្យកុសលដែលភិក្ខុសាមណេរនៅក្នុងវត្តរាជបូរនៅក្នុងថ្ងៃនេះ បានសុកូលឧទ្ទិសជូនទៅដល់ថ្វាយសម្ដេច និយាយច្រំតែជូនរហូត ឧទ្ទិសថ្វាយប្រគេន បានអនុមោទនា បានរួចផុតចាកទុក្ខ កុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយណា។ សូមណែព្រះអង្គរក្សាភាពស្ងៀមស្ងាត់ ហើយលើកដៃសំពះទាំងអស់គ្នាណា ណាព្រះអង្គណា មុនអនុមោទនា Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā, sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā, upādānupādāniyā dhammā, anupādānupādāniyā dhammā, anupādānānupādāniyā dhammā, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkāvicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nevaapacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parattā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parattārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, majjhattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, Ārammaṇadhammā, pahāgatārammaṇadhammā, paccuppannārammaṇadhammā, ajjhattadhammā, pahārammaṇadhammā, ajjhattapahārammaṇadhammā, ajjhattārammaṇadhammā, pahārammaṇadhammā, ajjhattapahārammaṇadhammā, sanidassanasappaṭighadhammā, anidassanasappaṭighadhammā, anidassana sattacakkamyātikā dhammasaṅgaṇappakaraṇaṃ niyāmesamataṃ. Tadanantaraṃ vibhaṅgappakaraṇaṃ niyāmetaṃ. Khandhavibhaṅgo, āyatanavibhaṅgo, vibhaṅgo, indriyavibhaṅgo, paccayākāravibhaṅgo, satipaṭṭhānavibhaṅgo, sammappadhānavibhaṅgo, iddhibādavibhaṅgo, bojjhaṅgavibhaṅgo, maggavibhaṅgo, jhānavibhaṅgo, appamāṇavibhaṅgo, sikkhāpadavibhaṅgo, paṭisambhidāvibhaṅgo, ñāṇavibhaṅgo, khandhakavatavibhaṅgo, dhammaariyavibhaṅgo, aṭṭhārasavidhena vibhattaṃ vibhaṅgappakaraṇaṃ niyāmesamataṃ. Tadanantaraṃ dhātugāthāppakaraṇaṃ niyāmetaṃ. Saṅgaho asaṅgaho, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, sampayuttena sampayuttaṃ, vippayuttena vippayuttaṃ, saṅgahitena sampayuttaṃ, vippayuttena vippayuttaṃ, saṅgahitaṃ asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena sampayuttaṃ, vippayuttaṃ vippayuttena saṅgahitaṃ, asaṅgahitaṃ ti catūsavidhena vibhattaṃ dhātugāthā niyāmesamataṃ. Tadanantaraṃ puggalapaññattippakaraṇaṃ niyāmesa. Khandhapaññatti, āyatanapaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti ti chavidhena vibhattaṃ puggalapaññattippakaraṇaṃ niyāmesamataṃ. Tadanantaraṃ kathāvatthupakaraṇaṃ niyāmetaṃ. Cakkavādi pañca ni parivādi pañca satasatāni ti satasahassaṃ samudde nibbānavibhattaṃ kathāvatthupakaraṇaṃ niyāmesamataṃ. Tadanantaraṃ yamakappakaraṇaṃ niyāmetaṃ. Mūlayamakaṃ, khandhayamakaṃ, āyatanayamakaṃ, dhātuyamakaṃ, saṅkhārayamakaṃ, anusayayamakaṃ, cittayamakaṃ, dhammayamakaṃ, indriyayamakaṃ ti dasavidhena vibhattaṃ yamakappakaraṇaṃ niyāmesamataṃ. Tadanantaraṃ mahāpadhānappakaraṇaṃ niyāmetaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthapaccayo, natthapaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo ti pañcavidhena catuvīsatividhena vibhattaṃ mahā niyāmesamataṃ. Tirokode sataṭṭhāne sande saṅghāṇake sacitvārabhiyāhāsa tiṭṭhanti giraṃ pahāti āṇāpānamhi gacchābhoje upādati na tesaṃ koci sarati sattānaṃ kammapaccayā evaṃ tiṭṭhanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā sacaṃ panidaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ idaṃ vo sugutā hontu ñātayo. Te ca tattha samāgantvā ñātipetā samāgatā pahāti āṇāpānamhi sa sakkaccaṃ anumodanā ciraṃ jīvanto no ñātiyesaṃ hetu labhyamase. Pūjyati ekā ca anapalā anahitā takasai ādiko rāgena na vijjati vinijjatā tisaena theraññena kayākayaṃ ito dinnena yā petapetā kālagatā tahaṃ unnati udakaṃ vuḍḍhaṃ yathā ninnaṃ dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Adāsi me akā me petānāti gaṇanti yañca pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāya upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petānapūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi anappakanti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametañca kevalassa dukkhakandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa nirodho hoti. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. មានទឹកជ្រួចទេ អត់មានទឹកជ្រួចទេ Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ patitaṃ tumhaṃ khippadmeva samijjhatu sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe puratthimāya averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uttarimmāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe sattā disāya sattā avereyā sukhī hontu sabbe. Aparimāya disāya sattā avereyā sabbe sattā avereyā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sabbattha samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Yaṃ kiñci kusalakaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā satthasaññino atthi ye ca satthasaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā ye devā katvā nivedayuṃ sabbe lokamaye sattā jīvantā harahetukā manuññā bhojanam sabbe labhantu mama cetasā te. នេះគឺជាសកម្មភាពព្រះភិក្ខុសង្ឃនៅក្នុងវត្តរាជបូរ បានធ្វើប្រារព្ធកិច្ចពិធីបង្សុកូលថ្វាយប្រគេនព្រះគ្រូចៅអធិការគ្រប់ចំនួននៅក្នុងវត្តរាជបូរយើង ដែលបានធ្វើអនិច្ចធម៌សុគតច្រើនឆ្នាំទៅហើយ។ ក្នុងខណៈនេះលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គក៏បានធ្វើកិច្ចរួចរាល់ហើយ។